eso otra vez. Diferente, esta vez venimos diferente, evolución a velocidad máxima, M&S Music. Sigue hablando, más o menos. Cabrón, ese es el pan. Ah, Ese es el Marco. Marco, dije unas palabras, pa. Bueno, vamos a montarla en el coliseo, con tu piba, en el show, vamos a mostrar un poquito de lo que tenemos. O sea, música nueva, algo diferente. mira, y dile que vamos para las patronales de Río Grande ahora este mes y no ir para arriba, por ahí para abajo. Pasarle robo, eso no vale. Para buen tiempo, vale. Oye, ¿dónde está? Que no lo veo.